Dyma Sam. Mae Sam yn dechrau swydd newydd heddiw. Mae'n gadael y tŷ gyda digon o amser i ddal y bws. Mae'n anodd i Sam fynd ar y bws, gan fod yn rhaid iddo blygu'n lletwyth i fynd trwy'r drws. Does dim seddi ar gael. Mae'n gofyn i ddefnyddio'r cadarolwyn anfodlon symud o'r ardal blaenoriaeth i deithwyr sy'n sefyll. Mae'r ardal yma wedi addasu'n arbennig ar gyfer defnyddwyr sydd ddim yn defnyddio cadarolwyn. Mae Sam yn cyrraedd y swyddfa ac yn cwrdd â'r reolwr newydd. Mae'n aros yn amyneddgar tra ein bod nhw'n llwyddo ddod o hyd yr unig gader yn y swyddfa. Mae'n cario ei gader i'w ddesg newydd gan daro ei ben ar y nenfwd isel ar y ffordd. Mae yna becyn cyflwyno ar ei ddesg ac mae'n sylweddoli'n gyflym bod y cyfan wedi ysgrifennu mewn breil. Mae e wedi drysu ac yn troi at ei gydweithwyr am gymorth. Dydyn nhw ddim yn gallu helpu ryw lawer, ac maen nhw'n dweud wrtho y bydd yn cymryd o leiaf wythnos i gael cyfieithiad. Mae Sam yn cario ei gader i'r ffreitur ac yn ymuno â'i gydweithwyr i gael cinio. Maen nhw'n gofyn llawer o gwestiynau iddo ynglŷn â sut beth yw e fod yn rhy dal ac os ydy byth wedi ystyried gweld doctor i gywiro fe. Ar ôl cinio, maen nhw'n penderfynu cynllunio ymgyrch. Achub pengliniau Sam i godi arian i gael helmet galed a gorychyddion mwyn ei gwneud hi'n haws iddo'n gerdded ar ei bengliniau. Maen nhw gyd yn ymgasglu i ddweud wrth Sam beth maen nhw wedi cynllunio. Mae Sam yn gofyn, allech chi ddim ond bod wedi codi'r to? Dwi newydd dreulio diwrnod mewn byd anabl lle mae popeth yn frwydr. Mae pobl anabl yn cael eu hanablu gan rwystrau yn y gwaith ac mewn bywyd bob dydd, nid gan ei nam neu wahaniaeth. Dymchwel rhwystrau yw'r unig ffordd i sicrhau cydraddoldeb i bobl anabl. Dyna yw hyd a lled y model cymdeithasol o anabledd. Bydd Llywodraeth Cymru yn gweithio i ymwreiddio'r model cymdeithasol o anabledd ym mhopeth rydym yn ei wneud o hyn allan. Mae gan bawb rôl.